My brothers and sisters, una well done o. In my place, they say, "Ejighị Igbo agwa ya onye ọcha," which means that you don't speak Igbo to Oyibo person. So if you want to talk something that person go hear, you will speak it in the language where the person will understand. So I want to put mouth for this COVID-19 wahala and this new wonder drug wey Oyibo don tell us say e dey help for the COVID-19 disease. Why I wan put mouth for am be say I wake up one morning, hear say they don find a wonder drug to help us. As my heart just dey do popori, I still dey read the news, come find out say the drug wey be the wonder drug na something wey I don dey use dey reach 15 years now. E no get day wey I no dey prescribe am for my patients. So I sabi as the drug dey waka, I know im style. Another thing be say for this COVID-19 infection, me, I don dey follow dey treat the patients wey the disease don knack, knack sotey they need life support to keep alive. So at least I know wetin I dey talk. Ehen. So make una just put ear, hear wetin I wan talk. I know say plenty grammar dey everywhere, people don dey blow, but I wan break am down so that all of us will understand wetin we dey do. First of all, this dexamethasone, I know say plenty company dey call am different names, but the name wey im papa and mama give am na dexamethasone. So e no matter any nickname wey you sabi am, na dexamethasone. The style of the drug be say, you know when person come knack, blow your eye, give you black eye, your body go vex, go wan begin the fight, go even begin the fight that blow. Ehen. E fit no even be the blow. E fit be say you don get one sickness or one infection. Your body go vex. Like liquid metal, im go ask, "Who you now?" Eh? So, and the thing be say, e get sometimes wey you go fight. For inside the fight, you go even wound yourself. So this dexamethasone, wetin dey do, e go come there as if im wan separate the fight. Im go dey calm you down, say, "Remember, this one na fight o, make you no fight wound yourself. Make you keep that fight for the enemy's camp. No bring am come home. Come cause yourself wahala." Now, the COVID-19 infection, una sabi say na coward o, na big coward. Imagine virus wey common soap fit kill. You sabi say e get dirty wey soap no go fit wash out, even bleach no dey comot am. E come be virus wey common soap go fit kill. So that one na coward. But im dey look face. I know say we dey talk am say COVID-19 no dey respect everybody, but im dey look face, im dey look face dey come. E get person wey im go come, the person no go even notice say COVID-19 dey im body. Na that one wey we dey call asymptomatic. E dey like a big tiger wey sit down, then small cat from house go come scratch am. When e scratch am, you no go notice now because na baba wey e be. Then sometimes e go affect person. The person go just feel like say im just get ordinary cold or even a common malaria. Im go just dey for bed 1 or 2 days, also come recover. So no be the virus dey cause the wahala. Na the fight wey your body dey fight dey cause wahala. Because as you gather everything wey you get dey fight, dey open your eye, dey collect all your arsenal, dey fight the fight, sometimes your body go begin fight itself. Na there the wahala dey. E also get person wey the virus go attack. Eh? You know say e get fight wey you go fight. You know say the fight enter your body. You feel am. You go need some support to win am. So before you go finally send the virus back to sender, your body don hear am small. You know say e get some kind fight wey you go fight, you go dey pant. Na im be say you need small air, you need small glucose to help. So you go need to go hospital, make dem look after you. Some people, e go attack them, eh? Flat am. You know say e get fight wey you go fight, by the time you finish the fight, you don flat. You no go fit stand up for your leg again. You go need life support. Na that one wey you go need machine to breathe. We go give you medication to help your heart pump. Even to piss sef, you need machine to piss. So na that side where I dey work. So wetin I wan talk now, the wahala for COVID-19 na the fight wey you know, your body dey fight, come begin fight himself, come begin release every kind of venom to fight the fight. Na there this wonder drug go come in, come try to calm you down. Say, remember, na only fight o, make you no wound yourself. Abi, I hope say una don hear am. Okay. So, as this wonder drug dey, I hear say even before Oyibo don put pen to paper write before publish the article, say the cost of the drug don reach roof. People don already begin dey stockpile am. Dey take am like vitamin C morning, afternoon, night. Ehen. Make una hear well o. I know say the drug dey help. Now listen, make I tell you. The same Oyibo tell us how im dey help. Say for those people wey need life support, wey need machine to breathe and even to piss, if e get 10 people wey suppose die because of the COVID, wey don dey for that life support end, if dem come take the wonder drug, rather than 10 of them die, e go save three, seven go still die. If e come to the ones wey no reach that end for life support, e just dey hospital, dem give you small oxygen, give you small glucose just to help you fight the fight. Say if 20 of them dey there wey suppose die, come get the dexamethasone, na one person im go help o, 19 go still die, one go survive. For those wey dey kakaraka, wey no even notice say the COVID-19 visit them, e no dey help, no dey help them at all. Listen to this one now. I know say everybody dey shout, "Hey, dexamethasone, wonder drug, e dey cheap, e dey easily available." That same Oyibo, you no go fit go their chemist or go their pharmacy collect the drug. Na doctor go write am for you. And even that doctor wey dey write am for you, im go need to justify why im dey write am, why im wan prescribe am. Because see, this hand na the benefit of that wonder drug. This hand na the disadvantage. So you see, the disadvantage pass the benefit. Wetin be the disadvantage? As the drug dey calm you down, when you no need to fight, you no get any fight to fight, the drug go just dey calm you, eh? Go calm you sotey e flat you. When you need to stand up now, you no go fit stand up. When wahala come, wey your body need to stand up and fight, you no go fit because the drug don already flat you. And make una know say that thing wey dey inside that drug dey inside your body too. E get something wey dey inside your body, im work na to dey produce that thing wey dey inside the drug. So the drug na just to give you boost. So you can imagine where you just dey give am boost, dey give am boost, dey give am boost. That thing go forget im work because im go say, "I dey get free palliative now, no need to work again." And by the time Oyibo go talk say, "Hey, we don win the COVID-19 battle," you go now stop to take the drug. That thing go don forget im work already. Before im go remember to do im work, yawa go don gas for your body. No be only that one. E fit cause high blood pressure. E fit cause diabetes. And we know say we Africans, na this high blood pressure and diabetes dey worry us pass. And once you don get high blood pressure and diabetes, every other thing go join. I hear some people still dey even take am make their bum bum big. So as you dey take am make your bum bum big, no be only your bum bum go big o, e go dey squash your bone. Before you know it, you go dey 40. Your bone go dey like person wey don reach 70 years old. You go dey hear kakaraka. Before you know it, arthritis don come. E dey also enter brain. When e enter your brain, your body go just begin dey pepper you. You go wonder wetin dey vex you. You no find wetin dey vex you. E dey even cause madness. Make una remember say COVID-19 na global pandemic o. Everybody is in the fight. But when you don begin dey take dexamethasone, e cause you madness. That one na your personal pandemic o. WHO no know who you be. E no go help you fight am. So if you get ear, make you hear. Leave doctors, make them prescribe the dexamethasone o. Abeg, no go dey prescribe am, dey take am like preventive drug. E no dey kill the virus. E no dey cure the virus. E no dey even prevent the virus. My sisters and brothers, make una hear. In case you still no understand this my pidgin grammar, I go talk am for Igbo. Me, abụ m nwaada Igbo. Ehe. So, gee ntị maka mgbe m ga-ama ọkwa ya. Abeg, make una share this video, make our brothers and sisters for village follow hear. Dexamethasone na wonder drug, but na poison as well. Una well done o.